proyek yang bisa menarik dan bisa bagus, dan semoga bagus, insya Allah bagus. Terima kasih juga buat teman-temannya Reza, Laura, Yoga, semuanya yang akan bertugas ini, Yergi, semuanya. Kita bisa bikin film yang bagus saja ya. Kerja sama pertama kali saya sama Tiger Wong, dan ini film Tiger Wong Entertainment yang pertama. Berkah. Oke, kita berdoa dulu ya. Oke, makan ya semuanya ya. Mantap. Mantap.